Dari gepeng serabutan channel, yaitu channel serabutan. Oke, okay, bor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bor. Bertemu lagi, bor, dengan gepeng serabutan channel, bor. Coba lihat, bor satu meja saja, bor. Begini hasilnya, bor. Kalau maksimal, ini lumayan maksimal ya, karena beberapa kali kita mengalami habis air, jadi airnya buntu dan terkuras. Nah, jadi semacam ini, bor. Nah, Oke. Okay yang di ini oh kecil-kecil sekali bos nah kendalanya busuk batang ya ini kayak gini ya aduh ini yang buruk busuk batang bos Oke. kita akan panen di sini ya panen di sini bos taruh ini di sini Wow, panen lagi bro ya. Sambil panen bro, sambil menikmati banyaknya sehatnya seledrinya. Luar biasa kalau seledrinya seperti ini, pasti kita semangat bos untuk panen. Karena hasilnya cukup memuaskan ya. Pokoknya jangan ragu-ragu bro. Kalau bertanaman seledri dirawat pasti hasilnya memuaskan. Kalau tidak dirawat baru jelek hasilnya bos. Kalau ini ya bagus bos. Nah, bosku, nah, bosku, satu meja jadi bos, ngeriasinnya basah. Luar biasa bro ya, langsung kita panen habis bos, karena ada keperluan cepat dari pasar harus kita segera lengkapi dan kita turuti bos ya nah, bosku nah, bosku mau oh, penuh sudah nah baru meter lebih sudah mau penuh tempat nah, yang kita sesalkan adalah hal-hal semacam ini karena kita ini otodidak bos ya kita tidak mengetahui apa sih penyebab yang begini nah busuk batang ini nah sedih bos kalau ngeliat begini bos ya namanya hobi bos ya hasilnya tidak dilakukan ya, lagi bro hobi tapi memhasilkan rupiah ngeri bro ngeri bro Bor, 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 ayo panen lagi, Bor. Panen terus pokoknya borai. Ikit kawan-kawan yang belum bertanaman seledri, ayo menanam, ayo menanam, ayo menanam. Satu meja ini bisa 8 kiloan, Bos. Kalau efektif bisa jadi lewat, bisa jadi 10 kalau menurut mantap. Ini nih yakin banyak yang hasilnya. Karena sudah besar. ngeri sekali ya bos ya pokoknya panen terus bos gak ada alasan untuk tidak panen sampai jubung bagaimana guys ngeri bos kia ah bos segi sudah bos ini berapa kilo sudah itu itu bisa 4 kiloan itu ya oke bos penuh sudah bos ya kita lanjut pakai tempat lain lagi bos kebray, brai itu penuh Bray. kita pakai ini lagi bray, pokoknya gaspol bray. Ayo bray, gaspol bray, gaspol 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 bray. Jangan takut bray. panen terus bray. Ngeri ya bray, ngeri kan bray, ngeri uh, bray. pokoknya nah hasilnya nah. Panen terus, panen terus, panen terus. Saya juga awalnya tidak suka bercocok tanam bro, tapi kalau melihat hijau-hijau begini -hijau ini pasti semangat sudah hijau menghasilkan lagi ya kalau dibilang hasil disyukuri saja bro karena kita dilahirkan dari keluarga petani ya suka saja bertani bro untuk kawan-kawan ini positifnya kita sebarkan melalui video ini agar bisa ditiru berbagi kebaikan itu adalah berkah bro karena ini adalah kebaikan yang kita bagikan tolong ditontonnya ditonton, ditonton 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 sampai habis videonya jangan setengah-setengah bro, kalau setengah-setengah nggak -setengah, paham nanti bagaimana caranya, kok bisa sehebat ini tanamannya, kok bisa sebagus ini tanamannya, ya begitulah bro. nah, bro, lihat aja bro, sini bro, banyak bro, buat tempat sudah bro. Satu meja aja ini berai. Kayak mana kalau mejanya banyak? Kalau mejanya 2 kilo, wah, tiap hari panen bro. Bayangkan kalau tiap hari 600 ribu, siapa ngasih 18 juta sebulannya? Kotor ya. Bisa 6 kilo sehari satu meja. Karena ini 10 hari sampai 15 hari ya. Kalau ini 12 hari agak lama ini. Ini agak lama ini 12 hari ya. Tapi kalau sampai 15 hari, wah sebulan dua kali aja. Kita tunggu tiga hari lagi bagus sekali ini. Besar sekali dia. Panennya melimpah. Ngeri ya bro ya. Ah, bagaimana bro begini? Besarnya. Oke bro, sudah. Satu bro, dua bro. Masih kurang lagi bro. Tambah lagi bro tambah lagi bro pakai tempat ini lagi bro ngarikan bro Nang aja bro ini bro kalau kamu nana, punya tanah satu hektar bro kamu tanamin ini nggak usah kerja lagi kamu urusin aja ini tiap hari bro pasti ada hasil bro iya kenapa kita udah sejauh jauh bro sehari 3 kilo aja atau 4 kilo atau 6 kilo 300 ribu bro apalagi dengan seledri yang saat ini harganya mahal ya kan kalau sampai sehari itu dapatnya 300 ribu Hei, nggak tahu lagi sudah. Kalah orang-orang yang baju-baju -baju mewah itu. Kita bajunya ya begini aja bro, tapi lumayan kan hasilnya bro. Bisa bro untuk bertahan hidup bro. Oke bro, ini buru angkutnya bro. Nah bro, Punya bro eh, ngeri asetnya bro eh Ya. Yeah. lo huh? yeah, go Ya. Oke bro ya, yang satu meja tadi hasil ini, satu baskom ini, kemudian ini, kemudian itu juga, ah ini iya, bro, satu meja tadi bro, satu meja aja nih ya, ini akan kita eksekusi dan kita selesaikan. Satu nih Ya. Anak ya.